Ce week-end a lieu le GP d'Abu Dhabi, 22e et dernière manche de cette saison de Formule 1 2022. Une saison mémorable, bien aidée il faut le dire par les gaffes de Ferrari. Mais ce Grand Prix d'Abu Dhabi sera le 299e et dernier départ en Formule 1 de Sebastian Vettel. Et ça me fait bizarre. Cette drôle de sensation, je la ressens depuis un petit moment maintenant. À vrai dire, depuis qu'il a annoncé son départ en retraite à l'aube du GP de Hongrie et qui n'a cessé de s'accentuer au fil des courses, et donc de l'échéance de sa retraite. Pourtant, des pilotes en Formule 1, j'en ai vu passer depuis 2006, l'année où je me suis vraiment intéressé à ce sport. J'en ai vu des pilotes faire leur début, réussir leur première pole, monter sur leur premier podium, remporter leur première victoire et même glaner leur premier titre de champion du monde. De même, j'ai vu beaucoup de pilotes quitter la Formule 1, soit par manque de baquet, ce qui n'est pas le cas ici on est d'accord, soit car l'heure est venue pour eux de prendre leur retraite. Et Sebastian Vettel, c'est le premier qui remplit toutes ces cases. Et je pense que c'est pour ça que ça me fait bizarre de le voir partir. Car il représente un peu un témoin, un signe du temps qui passe et des années qui défilent. Mais malgré toutes ces années, beaucoup de souvenirs, et même de vieux souvenirs concernant Sebastian Vettel restent ancrés dans ma mémoire. Sa première course au volant d'une BMW en 2007 en remplacement de Robert Kubica, sa première pole inattendue au GP d'Italie 2008 au volant d'une modeste Toro Rosso, et quelle surprise de le voir remporter la course le lendemain. Sans oublier son premier titre en 2010 alors que ça semblait très compliqué, bien aidé par un Vitaly Petrov que Weber et Alonso ne doubleront jamais. Ou bien sa folle remontée au GP du Brésil 2012 lui permettant de glaner son 3e titre et qui accessoirement nous donnera une image culte. Ou encore sa folle domination en 2013 et qui lui apportera son 4e et dernier titre. Et même l'après Red Bull m'aura marqué. Bien évidemment, je ne pourrais pas oublier ses spins avec Ferrari. Mais je préfère retenir sa première victoire rouge lors du GP de Malaisie 2015, mais aussi sa lutte pour le titre en 2017 et en 2018. Bon, j'aurai un peu de tristesse en me remémorant sa saison 2020, où il fut complètement lâché par Ferrari. Même si c'est cette même saison que l'on aura le droit à une très belle image hautement symbolique. Et enfin, je pense à ces 2 derniers podiums glanés en 2021, bien que l'un d'eux lui fut retiré. Ouais, si ça me fait bizarre, c'est sûrement parce que Vettel m'a marqué, mais aussi parce qu'il m'a conquis. Étant fan de Ferrari, Vettel c'était l'adversaire. En plus, son tempérament ne me plaisait pas à l'époque, c'est pour ça que je préférais largement Mark Webber chez Red Bull. Mais je ne pouvais pas rester insensible, car devant moi, et le monde entier, il écrivait une page dans l'histoire de la Formule 1. J'ai vu, à l'époque, le plus jeune pilote vainqueur en Formule 1. Il aura fallu attendre 8 ans pour voir cette statue être retirée. J'ai vu celui qui, encore aujourd'hui, est le plus jeune champion du monde de Formule 1. Un champion qui a remporté 4 titres, soit le 4e champion le plus titré en Formule 1. Et avant qu'Hamilton déboule avec Mercedes, c'était même le 3e. Et surtout, il a remporté ses 4 titres consécutivement. Seul Schumacher a fait mieux que lui. Et seul Fangio, et plus tard Hamilton, ont réussi la même prouesse que lui. Et certes, Schumacher, à l'époque, avait fait bien mieux. Mais j'étais trop jeune pour comprendre et même me souvenir de ça. C'est pas le cas avec Sebastian Vettel. Ouais, voir Sebastian Vettel partir, ça me fait bizarre, car c'est pas n'importe quel pilote qui part à la retraite. C'est pour ça que je tenais à le remercier. Merci d'avoir alimenté ma passion pour la Formule 1. Merci de m'avoir marqué depuis toutes ces années et depuis ma plus tendre enfance. Merci de m'avoir permis d'assister à un moment important et même parfois historique de la Formule 1. Merci Sébastien Vettel. Et au revoir.